Panyakèddhâ orèng panèka sè nomer duwâ', mon ghi' bhuru kayakinan ta' mantep. Napa? Nèka nè, rengngaghi. Wa ghalabatul jahli 'alan nafsi. Bânnya' orèng ta' kennal sapa abâ'na. Ta' kennal sapa engko'. Ta' kennal. Dhâddhi, makè bânnè kennengnga èkennengngè, makè bânnè lakona èlakonè. Jelas, ya? Mangkèn nèka lè ta' ètemmo, kemma santrèna, kemma kèyaèna. Kèyaèna èator santrèna. Mangkèn nèka ta' èpangghi, kemma wali santrèna, kemma kèyaèna. Mènta èdhi ka kèyaè, polana ta' èèdhi, pas ngoca', "Kèyaè ta' ngèdhi. Sapa sè andi' ana'? Ta' pècan engko'." Dibudin kèyaè pas ngoca', tapè èpatoro'. Arè, ghu marè, rè. Ta' marè. Can wali santrèna, sapa jhâ' andi' ana'? Dhu jhâ' kèyaè ta' noro'. Andi' pottra. Kan pècan engko'. Can kèyaè, ma' èpatoro'. Mangkèn dhika bânnè ghun santrè lakè' malolo, Pa', sè bânnya' akalla. Terro ka santrè binè' mangkèn nyakalla. Ma' bisa. Coba, mon pas amit pas ta' èèdhi bân kèyaè. Ghâmpang mon santrè binè' nè, semaput, Pa'. Madelli' pas sabidhâng rajâng dâri. Èduwâi sareng Kè Al. Alhamdulillah, jhân mandelli', Pa'. Jhâ' rèng ta' sakè', jhâ' rèng kè masakè'. Kè Al pas adhâbu, "Jhâ' jin ri dimma rèya?" Jhâ' biyasa. Mon èduwâi dâ' iyâ jin ondur, ma' jhân sareng. Jhâ' rèng bânnè kèng kajhinan, di-ngodiyaghi dhâddhi jin. Dâpa' ka romana, bârâs, Pa'. Bârâs, Pa'. Bârâs. Neggu' HP-na tadi, Pa'. Pabârâs. Ghuru, wali santri wala adhâbu. Allah, èngghi, bhender. Èpabâkalè pas jhân bârâs èngghi. Allahu Akbar. Lesso. Nèka, èstona nèka ta' osa rapat wali santri, ghân nga' nèka bhâi la ètemmo masalah è bâbâ, ghi. Ghânèka, bapa'na adhâbu, "Èberri' HP la bârâs. Mon ghi' ta' bârâs, pabâkalè jhân bârâs." Allah, èpabâli polè. Komat polè. Pas jhân mandelli'. Èpalakè. Molè, bârâs polè. Pabâli, pagghun ta' bârâs. Di-budina rèng towana la cermet ngara. Pamator ka kèyaè. Kèng pagghun kèyaè sè rèpot. Cabis pamator kèyaè. Apa, yâ? Ma' cora' berrit dâlem kanto. Padâlem sè berrit. Padahal bânnè dâlem sè berrit. Pottrana di-ngodiyaghi dhâddhi berrit. Ini pun tèghâl kèyaè, pambu saos. Pambu, pas èpangabin. Yâ bhender, Pa'. Yâ marè la. Bârâs la. Capo' panyakèt anyar. Bârâs tabu' jârèya. Aduh, ya Allah. Nèka pesantren mangkèn, Saudara. Iki. Puh, akal. Dhâbuna Kè Suyuti Mukhtar almarhum lambâ' pas adhâbu, "Satèya rè bân tao, yâ, kana'-kana' satèya. Terros ka lu-bulun bettès ro bâdâ akal, yâ. Terros ka lu-bulun bettès bâdâ akal." Kèng kaulâ mèrengngaghi videona Kè Haji Abdul Ghafur, pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat, Paciran, Lamongan. Bâdâ wiridna, Guru. Kèng kaulâ ghi' ta' ngodiyaghi. Bâdâ wirid. Ca'èpon sanèka, mon andi' ana' ta' pernah è pondhuk, meller, nèka kan soro tegghu, nèka nè, anè. Sanèka, yâ. È bâdâ remma, pas sami maos. La ilaha illallah. Di parappa'na, Allah, sanèka, Guru, kèng ayanan. La ilaha illallah. Pamellerrè kona-kana. Pata' Insyaallah berhasil. Kor nèka can tèngghu. Yâ tao jâ' ijazah neng HP bâ' mandhi. Yâ pola mandhi pola. Rèng la zaman mangkèn. Masa' paghi' acabisa ka Ki Dul Ghafur. Mon nèka can soro lampènè pakon maos Ismuddad 66. Allah, Allah, Allah. Sala dâpa' 66, angka' tanangnga. Ana' abdhina sè parappa'na mangkèn masakkat, nyo'ona padhâddhiyâghi na' poto sè soleh. Ini ndak lama. Sebab beliau ka'dinto ternyata adalah orang yang menjadi penasehat untuk penyembuhan orang-orang na'-kana' dhât-ngodâdhân sè terjangkit narkoba. Èkalabân ghânèka ghunjân. La, nèka, nè. La ilaha illallah. Sanèka. Kèng pasegger, Pak. Mon parappa'na katondhu, ta' noro', Pak. La ilaha illallah. Terros jadi, Pak. Ngèdhâ, Pak. Pasajjhâ ghâruwa. Mellè ta' ghun binè'an nèka, mon binè'an nèka kan kadhâng-kadhâng sè patèhaè arèsan. Ghulâ ghellâ' acaramah ka Sèra, Sèra Bârâ' Buluto, pas ngallè ka Gir Papas. Tapangghi bân kèyaè seppo. Asmana. Kèn, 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 kèn. Lha panèka Kè Lukman. Ajunan ma' cè' seppona kèyaè pagghun sehat. Alhamdulillah, kèyaè. Mènta du'ana kèyaè. Ghulâ mon bâdâ kèyaè cè' sehat, nyo'on du'ana kèyaè. Abdhina ghun andi' du'a Fatihah, Kè Musleh. Dâremma. Èfatihai kabbhi. Tolang, obu'. Puh, arèya polè can ghun. Tolang, obu', dhâghing, mata, kopèng, atè, èfatihai bân abdhina. Dhâddhi, pangkèn kènto abdhina makè maca Qur'an cè' kènè'an, ta' osa ngangghuy kacamata. Jhâ' lè Fatihah malolo. Ai, rèya polè. Ghulâ nèka ollè du'a polè nèka nè. Ghân corona rèya. Pas bâdâ nèka, nèka, èdingngaghi. Nèka para' padâ can ghulâ du'a nèka para' padâ bân dhâbuna kèyaè sè ghi' buru. Nèka ghi. Ghulâ ma', oh, berarti padâ bân nèka. Nèka ghi. Bismillahi fi ruhi. Bismillahi fi jismi. Bismillahi fi dami. Bismillahi fi lahmi. Bismillahi fi asbi. Bismillahi fi jildi. Bismillahi fi azmi. Ghulâ ghellâ' ngèdhing kabhâr dhâri Kèyaè Fatihah terros ka dâ-dârâna. Ma' padâ rèya, can. Kalabân nyebbhut asmana Allah èkèrèma ka roh dân ghulâ. Kalabân nyebbhut asmana Allah èkèrèma ka bhâdhân dân ghulâ. Kalabân nyebbhut asmana Allah èkèrèma ka dârâ dân ghulâ. Kalabân nyebbhut asmana Allah èkèrèma ka dhâghing dân ghulâ. Kalabân nyebbhut asmana Allah èkèrèma ka lang-tolang bhâdhân kaulâ. Kalabân nyebbhut asmana Allah èkèrèma ka ra'-ora' bhâdhân kaulâ. Nèka. Allah. Kalabân nyebbhut asmana Allah èkèrèm ka kolè' dân ghulâ. Kalabân nyebbhut asmana Allah èkèrèm ka lang-tolang dân ghulâ. Nèka. Berarti peduli ka abâ'. Mon bâ'-abâ' nganonton, èangghuy malolo dârâna, èangghuy malolo tolangnga. Ngakan ngangghuy tolang, kaangghuy patadhu tolang. Èangghuy malolo bhâdhânna, ghâbây lako maksiat, ghâbây lako nèka. Kèng ta' tao èkènga'è, ta' tao èfatihai, ta' tao bismillah. Terapas, Pak. So akal. Nèka ghulâ ghi' buru ghulâ, sè pèkkèr-pèkkèr. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Ma' ta' terapas rèng satèya, jhâ' rèng ta' open ka bhâdhânna. Mon rèng lambâ' nèka seppo-seppo. Sehat-sehat. Kala ghighi, lè bhendher ghun kala ghighi, ko. Aro, jhâ' ajâwâb, bro. Kala ghighi. Nèka seppo-seppo. Bâh, mangoca' kala ghighi, jhâ' ghini apa bâjâna kowat ghini kan. Yâ, makè obân, dhu apa, ma'? Jhâ' rèng makèn makè dâ-ngodâ obân. Ajâ, po-seppo. Coba bherri' roko', tarèng patoros. Ghini ka ta' tao ka merek, ka ta' la maheros. Sè ètanya'aghi, "Roko' napa ghini, Nom?" Wah, ngoca', "Sè pentèng ngokos, No." Nè, sehat. Lha, na'-kana' mangkèn nè, omor sekian. Nga' ghulâ nè 45, 46. Nèka mangkèn, dhu, la nyoro-nyoro kabbhi. Iyâ, ghulâ buru sadar ghellâ'. Ma' pojhur tatemmo bân kèyaè ghânèka. Fatihah bân ghulâ, Pak. Fatihah ka obu' mata. Ya apa? Iyâ, orèng kèyaè ghânèka, ghânèka. Iki napa bhunten? Berarti lerres dhâbuna Imam Malik. Tètènè, bugel matè. Napa dhâbuna Imam Malik? "La yasluha akhiru hadhil ummah illa bima saluha bihi awwaluha." Ta' kèra dhâddhi rèng bhâghus jâ' orèng sè odi' neng akhèr zaman, kecuali negghu'in apa sè èkalako seppo-seppo lambâ'. Mon seppo-seppo lambâ' nèka ta' ètegghu'in, ancor orèng sè bâdâ neng akhèr zaman. Sedangkan mangkèn lebbet seppo la ta' patè èkèdingngaghi. Bhender? Embiyan mon abângon roma dâ' mon rèng seppo, terros ka na-tanana ècongngo'. Mèrèng dâ' emma rè. Bhender? Mon ngoca' mèrèng ka mor lao', ko pas ngoca' pancoran emas. Bhender, bhender. Sampè' sanèka rèng lambâ'. Mon satèya pas ngoca', "Dhu apa la jâ' ding-ngèdingngaghi jujur." Iyâ, pas jârèya dah, kabâdâ'ânna la. Kan pas sebbhi-sebbhi rèya satèya. Karena ta' pangoca', "Dâ' dalilla nèka Kè Musleh, mon urusan roma, can sapa? Jâ' rèng mon soro ngajhi tèdung." Hadis sohè, "Innama syu'mu fi salasah." Siyal ta' siyal orèng rè bâdâ nèng tello' ngastètè, sèttong, fa fil mar'ati, bâdâ è binèna. Sè nomer duwâ', wad dari, bâdâ è romana, ngastètè mon urusan-urusan roma. Sè nomer tello', wal farosi, jhârân, kendaraan. Makè mellè kendaraan ngastètè, mon rèng lambâ' mellè kendaraan, bân ghâl-tangghâllâ nè. Bhender? Dâri sakèng ngastètèna. Ayo, labet kona. Labet kona. Jâgâ. Yâ, mon mangkèn, dhu apa? Dâ' nèka. Iyâ, Pak. Dhu apa jârèya, pon, lho? Sala dhu apa? Sala ècapo' apa? Apa, Pak? Sènga' mon lambâ' ding ngastètè makè kalowar dâri roma, ghi' kowa, Pak. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Yâ. Bilâ la sanèka, cora' lorghâ'ân ka kanan, kanan mangkat kadhâ'. Arèya mon lambâ'. Dâri kakè ngastètè. Kadhâng mangkat entar konjhângan, labâng sè papètto' panèka lobâng ghi' totop. Rè mon rèng konan. Ghulâ enga' abâ' ghulâ lambâ'. Mangkat ghuru ghi' toju'. Bismillahirrahmanirrahim. Marè nèka pas ca'-bâcaan. Marè ca'-bâcaan pas nèka abâ' lambâ'. Mangkat. Puh, abit rè, can. Bilâ semangat rè, can. Arè rèng konan, mon satèya bâcaan dâ' bâcaan. La pas dur nyelontor dâ' temen. Kan pas salbut ka bâdân. Lerres, lho. Maso', pon, maso'. Ayo, tako'en. Terakhir, ayo, Bah, molè. Ghi' ngènom ghâllu. Ghi' ngènom ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalangkong, ghi. Yang lecek pelkan. Sè nomer tello'. Wasyafaqatu 'anin nafsi. Apa syafaqah? Rindu. Kerrong. 'Anin nafsi, dâri nafsu. Maksodda dâ' remma? Atoro' nafsu. Rèng mangkèn nèka bânnya' atoro'. Terro nèka. Toro', terro nèka. Kan seksek. Dhinèng nafsu panèka malolo lebur ka sè man-nyaman rowa la. Mon sè ta' nyaman, ta' lebur sakalè jâ. Conto, mon lambâ'. Bilâ bulân Rejjeb, dhimèn. Bilâ bulân Rejjeb, kèyaè adhâbu pakon apasa, ta' tanya dalil, ma'. Apasa, ma'. Satèya, pangoca', bâdâ dalil. Bâriyâ hadis, sohè, sohè. Ta' bisa. Mon lambâ', lakonè, Pak. Arèya mon lambâ'. Mon ghulâ enten ta' bisa. Bânnya' alasan ghulâ. Ko konjhângan malolo. Ko napa? Idkhalus surur ko apa? Padahal kèng nakal sè apasa. Nèka, mon lambâ' bhunten, bânnè sapanèka. Nèka mon karè dâri lambâ' bârâ, Bu. Toro' nafsu. Dhâbuna Kè Zaini Mun'im, ghuru abdhina, ka Kè Haji Sufyan Miftahul Arifin, abdhina ollè sanad dâri pottrana Kè Sufyan parappa'na pidato. Sanèka, jâ. Kè Sufyan nèka pernah èdhâbuwi sareng Kè Zaini Mun'im, muassis Pondok Pesantren Nurul Jadid, mantona Kè Zayyadi. Karna nyai ka'dinto, Nyai Hajjah Nafi'ah, pottrana Kè Zayyadi Dhukowan. Sadulur sareng Kè Salim, Kè Salim Sayyidi. Sadulur sareng Kè Ahmad Mahfud Tabata. Nah, paham, ghi? Paham. Malè onèng, sampèyan. Kè Zaini ka'dinto adhâbu sanèka, jhâ'. Sufyan, pasemma' ka lampu. Mon orèng semma' ka lampu, jâng-bâjângnga bhâkal noro'. Nèka. Apa? Langsung rajâ jâng-bâjângan. Boleh ghellâ' ta' temmo, ta'? Terrossaghi sareng Kè Zaini. Kèng jhâ' tabâng jâng-bâjângan. Karna jhâ' nabâng ka jâng-bâjângan, jâng-bâjângnga ta' kajhâpo', abâ'na jhân jhâu dâri lampu. Apa lampu rè? Aghâma. Palebur berjuang è jhâlân Allah. Palebur pasemma' ka Allah. Palebur abâ' cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mon sapanèka, makè dhunnyana noro'. Arè jâng-bâjângan. Boh, ma' jâng-bâjângan dhunnya. Ad-dunya kadh-dhilli, dhunnya padâ bân jâng-bâjângan. Kèng jhâ' tabâng sè nyama dhunnya. Ngarè la, ètabâng. Sala jâng-bâjânganna ta' kajhâpo', pas jhân jhâu dâri aghâma. Oh, celleng molos. Jelas? Panjhennengngan momondhuk pottrana ka'dinto, niyaddhi berjuang ka Allah. Kèng niyaddhi li i'la'i kalimatillah, ghu'-lagghu' pottrana malè berjuang è jhâlân Allah neng masyarakat. Insyaallah makè jâng-bâjângnga noro'. Napa maksodda? Ta' kèra ta' andi' sè kèrèmmaghi, pagghun andi'. È ka'dinto, ca'èpon ompama pas dâlâ sampèyan mau membangun perguruan tinggi, pas pasakola S1-na. Ta' kèra korang sampèyan mon ghun urusan biaya. Payakin, kor niyaddhi perjuangan. Kèng jhâ' tabâng, tang ana' padâddhi rèya, tang ana' padâddhi rèya. Tompes, Pak, ta' ètemmo jhâ', Pak. Jhâ' iyâ sè andi' ijazah ta' dhâddhi apa kok. Dina, ayo. Niyaddhi perjuangan. Kè Al berjuang. Kèyaè, karena Kè Al ka'dinto, samangkèn ka'dinto sè tegghu' ka'dinto sareng Kè Bustomi karena beliau ampon seppo, wah, beliau ghi' mennom. Ayo, ayo, Al. Niyaddhi berjuang. Insyaallah makè bâdâ ponapa, negghâ'aghi napa ghu'-lagghu'. Makè biaya insyaallah bhâkal èparèngana lancar bân Allah. Amin. Kèng jhâ' tabâng mon urusan dhunnya. Kèng mon è dhunnya ka'dinto pon tabâng, insyaallah jhân petteng dâri kabâdâ'ân. Paham iki? Karena dhunnya nèka, Pak, marè èbâsto lambâ'. Dâremma, yâ? Dhunnya nèka. "Ukhdumi man khadamani. Ukhdumi man khadamani. Wastakhdimi man khadamaki." Ngabdhiyâ bân tundhu' bân, wahai dhunnya, ka orèng sè tundhu' ka sèngko', dhâbuna Allah. Palesso dhunnya, iyâ, ro-soro malolo orèng jârèya, mon orèng jârèya tundhu' ka kakè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng tundhu' ka dhunnya, bânnè jhân èpanyaman bân dhunnya, jhân èro-soro bân dhunnya, jhân èpalesso bân dhunnya. Bhender? Kèng mon orèng ngabdi ka Allah, Allah dhibi' sè makon, tundhu' bân iyâ ka orèng sè ngabdi ka sèngko' jârèya. Ta' osa soro, tundhu'. Orèng ma' ngoca' sapanèka, "Ta' osa alako, Kè." "Iyâ, ma' ta' alako. Kan ghulâ segghut aghâjâ' mon pas bâdâ orèng mènta soghi ka ghulâ. Ghulâ terro soghi, Kè. Ngala' kertas. Ngala' tolè, ngala' anu can ghulâ, ngala' spidol sè celleng, rojâ' sè biru, malè mandhi. Pas tolè sè tello' huruf hijaiyah, ain, lam, qaf, pas baca, alaqah." Yâ, mon ta' alako, lem. Èngghi aènè ka mangkèn kan alako nèng muka usaha, ta' èngghi? Èngghi. Torè parèksanè, nèka orèng nè. Kè Haidar. Kèyaè dân ghulâ panèka sareng kèyaèna Kè Haidar adhâbu. Èdingngaghi. Ghulâ haram padâ bânnè patappor ngèdhing kabhâr nèka. Ngajhâr, termasuk apidato, nèka bânnè alako. Dhâddhi kodhu andi' lako. Mangkana ghulâ mokka' toko. Sajjhegghâ ngèdhing kabhâr nèka ghulâ mokka' toko. Asal ghulâ ta' andi' lako. Ghun apidato kabhâr katèmon. Dhâbuna kèyaè, pidato nè bânnè lako. Napa? Pangabdiyân. Mon èangghep lako, mon cabisna ta' patot pas ngambun. Kèng berhubung pangabdiyân, ya terserah ri-berri. Bârâmpa bhâi. Paham? Mangkana kodhu andi' lako. Nèka nè orèng ghi' bhender. Kè Haidar nèka sè èdhâbuwi. Dhâddhi, bâh, ghulâ andi' toko. Mangkana pesantren cèpon kèdhing kabhâr ghulâ è kanto bâdâ koperasi, ènggi, Kèyaè? Ka'ènto untuk perkembangan ekonomi. Anapa? Karena akhir-akhir panèka ekonomi kodhu kowat, ampon. Pesantren kodhu ekonomina kowat. Kenapa? Jhân dâ' budi biayana jhân rajâ. Ngambuwâghi wali murid dâ' apa? Dhâddhi, ta' langkong sampèyan salalu ta' adukung dari segi pembiayaan, bilâ bâdâ koperasi ka'ènto. Mon ghi' bâdâ nèng koperasina pondhuk, apa sè bâdâ, ayo mellè. Demi niat nyombhâng ka, ya, nyombhâng nyaman jârèya, sampèyan ghi' ollè bhârâng. Ta' ghun so'-soso'an. Ya, mon mano, ta' osa soso' jârèya. Iyâ, nyaman. Mon ghun bu-sèbu rowa. Pangoca', mon ghun 1000 ghi' tennang, èhlas, ya. Ya, mon ta' èhlas nyombhâng 1000, ta' kèng mènta bhendhem, nè. Jhâ' ghân ghâmbhâr pèssè 1000 roko' nako'è, ro. Salawah neggu' peddhâng, ro. Makè pahlawan neggu' peddhâng. Ya, mon sampè', dina ta' osa soso', 50. Wuh, ghâghâ, jârèya. Kèng ta' kèra bâdâ, jâ. Ora, ora. Anapa? Èman. Ènggi, dâ' bhunten? Allah. Kèng anèka, pon. Oh, malem la. Isi, kol 9 yo. Mama kol 9 yo, mangkèn. Alhamdulillah. Bânnya' ollèna sampèyan, pon. Ya, dikit enga' bhâi. Sossa tako' lagi, wah, ngoca'. Dâremma pengajian ghellâ'. Buh, lebur, lebur. Apa essèna? Corona aja nih. Lagu nolè corona aja. Pas lagi dikasih. Apa bânnè corona, ghulâ nerrangaghi molaè ghellâ'. Bâh, Kè Musleh, kamma sampèyan ma' ta' nerrangaghi Isra Mi'raj? Bâ'na la apal, Pak. Sampèyan la apal. Ghulâ mon pas nerrangaghi Isra Mi'raj, sampèyan pas ngoca', "Ut, ut, Masjidil Haram rè-marèn." Arè Masjidil Aqsa. Pon taon. Polè dhâbuna kèyaè ghellâ' adâ' ma', molaè dâri Kè Syafi'i, molaè dhimèn ngatammaghi Dardir. Wuh, adâ' locet sampèyan, pon. Palèng pas ngoca', "Ut, marèn kèyaè rè, pèssè budhu'ân, Lè', pèssè budhu'ân." Tello apal sampèyan. Dhâddhi, bi' ghulâ, mangkèn ghulâ keterangan khusus untuk pesantren, karena nèka bâdâ ikhtibar. Karena ikhtibar, haflatul ikhtibar, haflatul iftihan, ka'dinto ghulâ nerrossaghi ka pesantren. Karena ghulâ noro' bangga, karena ternyata pondok ka'dinto sudah banyak berbenah, bân mara bhuka dhâr sajâna barokah. Dhâr sajâna barokah, dhâr sajâna barokah. Saka'dinto pamator, mandhâr moghâ bâdâ manfaat. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.